Like, darling, please stop. I love you so much. Any woman wey like you, e no tell you to stop when you dey do this kind of thing. Na woman wey just dey after make the money come, make e chop. If you love your man, you like your man so much, believe me, you go sit down ask am one day, like, how you dey get this money? Hope say you no dey do bad thing, because you love am. If you love am, that means say you love your future, you love the future of your children. Why you go dey born children for person wey you no love? You just love the money. Anything happen to am, you no care. So far money dey your account, you go take care of yourself. No. Wetin dem dey call am love. In any condition, you need to dey there for the person. Now, Hushpuppi now, they don arrest am. You no go there, go bail am. You no go there, go cry for am. They say you dey fight for divorce. I no know. Three people, good morning, good afternoon, good evening. Anywhere una dey see me, receive your greetings. Today, I say make I give una update concerning Hushpuppi. Hushpuppi, the problem now wey dey for social media, e plenty. Today, Hushpuppi arrested. Tomorrow, they don jail am. Next tomorrow, na $20,000. 2 days after, na 100 million. Na this, the matter plenty. Make una no blame the bloggers. May today dem go give $100, tomorrow $1 million. Na because so many newspaper carry this matter. So many newspaper talk different thing. Some say na 30 something dollars, some say na lesser dollars, some say na smaller dollars. Okay, before we start, make I just greet my country people. If you're seeing my video for the very first time, thank you very much, my people. God bless you. I really appreciate. Today, I wan make we talk wetin dey happen for Hushpuppi matter. Please consider subscribing before you vanish or disappear or waka comot for this place. Consider subscribing. Thank you. Hushpuppi, we know about wetin dey happen for Hushpuppi matter, how he was arrested. Yesterday, they released videos. FBI for Dubai, they released videos of Hushpuppi, how they take arrest am. We watch the video. Me, I no upload the video for my platform because I no dey like to upload people videos at all, no matter how. I like to put my own content. I will direct you to where you go watch the video. I also have the video. I downloaded it yesterday, but I don't want to upload it on my YouTube channel. So if you haven't watched the video, contact me. But the video is trending. It's a viral video. A video of how Hushpuppi was arrested with his accomplice. You understand? So, and the details of how much he involved himself for this internet 419 issues. So everything was there. The video dey, everybody get the video. People wey dey share people videos, dem get am for their platform. But me, I no dey carry people video. Na my video, my content. So today, I say make we just talk wetin dey happen. Hushpuppi now, im wives, they say im wives don dey, some don dey deny am because as they don carry am go another direction, another level. Say all im wives, I no know how many wives he get, they want divorce. They don dey fight for divorce. Say they no wan marry again because they no know whether Hushpuppi go come back. The condition wey Hushpuppi dey now, nobody expect whether he go see outside again. Una know na. Hey, if Oyibo catch person, talk less of all these Arab people wey no like black. Arab people no like black at all. Arab people no like black. They hate black pass anything. I dey wonder how our people dey go that place sef, dey go dey spend their money. Truth, instead of me to go Arab country go spend my money, I go go America or go European country. Arab people no like black. And na the same country na our black go go, go dey do 419 for that place. If dem hold una, na knife dem go take, with their judgment, na knife dem go just take carry your head go give Baba God. How you go go Arab country say na there you dey live? Dem no like, oh, dem no like darky people at all. We know that one. Anyway, im wives now, dem say dem wan divorce. How many wives dem be sef? Because I see one YouTuber say wives. I go check, na only one wife na im I see for there. I no see wives. Na only one wife na I see. Na the wife sef now una even dey see so for screen. This na just one wife. I no know why dem come call am wives, but never mind. Dem say the lady dey fight for divorce. She no know whether the guy go make am again, as dem don hold the guy now. Na serious wahala. Now I say yes, na serious wahala. But when you dey chop the money, when una dey enjoy the money together, you no tell am to stop. Like, "Darling, please stop. I love you so much." Any woman wey like you, e no tell you to stop when you dey do this kind of thing. Na woman wey just dey after make the money come, make e chop. If you love your man, you like your man so much, believe me, you go sit down ask am one day, like, "How you dey get this money? Hope say you no dey do bad thing." Because you love am. If you love am, that means say you love your future, you love the future of your children. Why you go dey born children for person wey you no love? You just love the money. Anything happen to am, you no care. So far money dey your account, you go take care of yourself. No. Wetin dem dey call am love? In any condition, you need to dey there for the person. Now, Hushpuppi now, dem don arrest am. You no go there, go bail am. You no go there, go cry for am. Dem say you dey fight for divorce. I no know whether na alleged rumors or whether na real, whether na fake o. But this na social media trending matter na make dey go viral. Say she dey fight for divorce. She no know whether the guy go come back. And the problem wey the guy dey too big. I say, sure. The same you wey dey follow am dey chop the money, dey chop the money, dey lick hand, dey stay for plane, jet, dey Gucci, una dey wear Gucci. With the water wey una dey drink sef na Gucci. Everything about una na Gucci. Now dem wan sentence am. Abi dem wan, I no know wetin dem wan do to am now, because as e don enter oyibo people hand, forget. Make we just dey pray for am in advance, make God accept him soul. Even if dem say make, okay, make dem no kpai am, make dem just put am for jail or prison for the years wey deserve, wey him worth. Because the way him money big, na so dem go give am the years for prison. The years wey him worth, wey dey rightful for am as billionaire, dem no go see am for outside till God come. Na for there e go just rot himself. If dem say make dem give am the years wey belong to am originally, una no go see Hushpuppi for outside. My people, this na the trending matter, na the ongoing matter. I don't know what you think. I don't know wetin una wan contribute put for this matter. But the thing be say, yahoo yahoo, when dem catch you on your own, e no good. Condition, yes, na im make una dey do am. But people still dey there, make dem get the same condition, dem dey do better. If dem catch you now, na carry go. Dem no dey smile again. Police no dey smile. EFCC no dey smile. FBI no dey smile. The world now no dey smile with all this internet 419. Please and please and please, anything you dey do, try to do legit. Legit pays. Anything legit pay more than fake life and 419, audio, yahoo yahoo. Truth, legit na the best. See, when Hushpuppi dey throw money here and there, dey do like say the life no go end. E go dey even dey make video of am. Na that one na im be the one wey dey make all these our Nigeria people dey vex and all these security men dey vex. People like, when I mean security men, I mean people wey dey in charge to catch all these 419 people. You know very well say na fake business. You know very well say everything na, no be you get the money, no be original. Then you come dey make video, come dey even dey make this, put live, dey, "Abeg o, I just dey here, just go buy motor now, 2020 model, 1 billion euro, dey, e go dey form, e go dey." Yi? Who you dey impress? People no fit, I no know, our young guys, like, una no fit get money, una keep quiet, make people no hear. Una go do yahoo, bad something, something wey no be legit. Then una come dey show make everybody know. Una no stop there. Una come dey buy the latest cars, dey get private jet join am, and you think say dem no go investigate. You dey try to impress your followers, your fans, make dem watch you, make dem follow you. But you no know say security men dey watch you. You no know say DSS, all anything you can think of, dem dey monitor una. So you prefer make people just hail you, make people just give you good name. Ah, that guy get money o, na rich guy o. You prefer that one. You no dey think about this, the DSS, the police, wey go come after you, say you are living fake life, or they suspect you, or they don monitor you because you come outside come show. They monitor you, then they don trace you, come know say you are not doing legit something. You prefer to show to your fans, make them happy, give them giveaway, come dey chop for social media, dey ride big car for social media, dey drive, dey fly private jet. Na that one you prefer. You no prefer, you know your security no matter like your life. Even if those people no come for you, what about all these boys nowadays? Make dem dey see you, dem dey jealous you, dem come kidnap you, dem come demand for billions of naira. That one na wetin? No be na plus abi na minus? Why all this unnecessary show up? I know say you get, okay, fine. People sef wey no even get reach Hushpuppi, dem go dey show. Dem no even get nothing. Nothing dem get, dem go dey show. See people like Dangote, the richest man in Africa. Dangote no dey show. Nobody even know say e just dey. Na only in net worth. If you go in net worth, you go dey say, wow, na big man o. But Dangote is very simple. The kind of dress wey Dangote dey dress sef, me Koko Mama, wey be say I no even get shit for nyash sef, I no go even wear the kind cloth wey Dangote. Dangote dey dress like a hungry person, and na the richest person for Africa. But people wey no even get shit for nyash, dem go come, dem go come dey do like this, dem go come dey sit down. Dem no fit sit down well for chair. Dem go dey do like this, dey do like this, dey do like this. Dem no fit just sit down, make dem sit down well for chair. The ones wey dey do video, dey show their self say dem get money, wey no even get dey. The one wey go that chair, make dem sit down, dem go dey roll neck like snake wey swallow something wey too big for im neck. Go dey roll neck, make e take dey show. Dey do like this. Cloth wey dem wear no pass 10 euro. Dem go dey do shakara, make people see dem. Who see you? All this social media fake life, audio life. Na all this, and na exactly wetin our youth dey copy nowadays. Fake life, audio life, dem just dey copy dem. You dey copy the fake people wey no dey do legit something. You dey even dey copy the one wey no even get shit for nyash. Dey do like say dem get. Everything now we dey copy because dem come out for social media. This social media, eh, oyibo wey do am, dem do am for so many, many things o. No be for only bad things, no be for only show up unnecessary and dem make people, make dem dey think say you get, you no get. Dey put people, dey worry people, young people, dey deceive dem o. Dey deceive people here and there. No, oyibo put am to many things. You see the social media, you can follow some websites for there, make you go dey learn better English, learn how to cook food, learn how to dress, learn how to talk politely, learn how to do things normal. There are so many things you can learn. Anything of your choice, you just dey follow the people for there. But only when dem carry am come Nigeria, we go turn am everything. We go change am. Imagine for YouTube now, like we the Nigeria YouTubers, if you see the way some of us dey do like kolo people wey dem loose for rope. Na so dem dey do for social media. I go dey look dem sometimes, I go just dey shake my head. See people. No be una na im get social media o. Like, no be una create, when I mean create social media, no be Nigerian man or black man sef create social media. See the way we do am pass people wey get am. We spoil am anyhow for dem. We no take am do anything good, make our people go learn. Oyibo put social media for there to learn good thing. If you go there, you get car, you no even know the spare parts, or you wan repair, or wait, you wan learn anything you wan learn dey for social media. If you get case sef gone, maybe say you need lawyer normally, you can just from there you go see lawyer for social media, for internet. You can even see how you go take tackle the matter on your own without lawyer. Everything dey on live dey because oyibo create am. Our own no. Na when you don buy new cap, you carry am come wear. Like the way I just buy this my new cap now, just wear now, dey use idea now, dey show una, make una see say I don buy cap. Na so you buy cloth, whether na original, 10 euro, 9 euro, okrika, we go come, come dey do like say we pass as we be. Oh, na make una no dey copy us o. Na so it happen to Hush Puppy. Don copy all this social media this thing. Majority na 419. E no pure, e no pure. I go tell una the real. Una know say me I dey talk am as e be. My mouth no dey wear pampers. E no pure. Ooh, e no pure. E no pure. See, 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 see. E no pure. Even the ones wey dey go like all this Yahoo, e no still pure. Yahoo, Yahoo no still pure because no be your money, no be legit, no be you work for am, no be you sweat for am. This one wey I wear for my head, even if na 2 euro I buy am, e pure, na me work for am. But why I go come dey dey like this, come dey, who I dey impress? Who I dey, wetin be all these ones wey go pay me? Which life I dey change with all these things? Nothing. Instead, I dey bring some people down, make dem go dey feel sad, say, ah, they no fit be like me o. Ah, their mind every time. No, be normal. No be person be Obasanjo for there. No be person be Goodluck Jonathan. No be person be Buhari. Because you get how much Buhari money wey dey thief sef, maybe pass all this Hush Puppy own sef go, but they quiet secretly. They dey even dey say they no get. They wan contest for election, they go go dey beg money sef, say they no get money, but dem get. It is say they no smart. They know what they are doing. Police, EFCC cannot come for them. But our young guys these days, una just dey misbehave, come outside like they, una, wetin una don touch? Which money una don touch? How much you get for your account? No, no go hear word. No be person be Dangote. E cough. No, na people dey make Dangote headline anytime they wan make him come headline. The man no send, he no even want. He no even want, he no know whether they dey talk about himself. He's just doing his businesses, progressing and touching lives, doing differences in his life and people around him. Abeg, make I stop am for this place. Hush Puppy, anything dem do you, congratulations o. I wish you all the best. I wish you well. May your wife just, if she want to fight for divorce, if she want to be with you anyhow, she don chop with you now. Now dey suffer now, you wan run. According to, I don't know whether she stand for you now, abi she no stand. But people say she want to divorce you. We don't know how authentic, how accurate this news be, say she want to divorce her husband. But I wish Hush Puppy the best, and I also wish upcoming Yahoo girls and boys, I wish una the best. Make una dey see una masters dem. Copy for them, copy from them, learn from them. Yes, learn from them. Learn from your masters. If e good, copy am. If e bad, copy am. Anything you want do. But remember say EFCC, FBI, police, DSS, they are not smiling these days. They are out there for all these 419s. And when they get you, now we go just dey pray for you in advance. May God accept your soul. Una understand? So anyway, my people, I go stop am for this place. Make I still use idea show una my new cap wey I just buy. E fine. I get plenty caps. I like caps, so I go begin dey use all my caps now dey do video. Make we do the show up, the notice me, me I dey condemn now. Me sef wan start my own. No be everybody go dey do, dey leave me for back. Make me sef show dem say me sef get small okrika. Abasimba. Ah. All right, guys, thank you very much for watching. Please remember, subscribe before you leave this place. I beg, I beg. Thank you, thank you. This my picture, e clear. Una see me? Kai, this Coco mama, I go like wahala. See as I do mouth for the picture. I wan show now. Una see am. All right, guys, thank you for watching. Remember to subscribe. God bless you. Thank you. Mwah. Ciao. Thank you for watching. Please remember to subscribe, share, like, turn on your notification bell. Thank you very much. Until I see you again. Bye.